Tan arta, tan kama, pidunia tan yasa, di gumi kasugihné sing langgeng. Apin liu panak tamiang kasugihan, men panak sing bisa ngolah, telas buka silapan. Filsafat Cina, kekayaan hanya tiga turunan. Iraga ngidang meli tanah, panak bin meli tanah, cucu bin meli tanah, buyut jeg ngadep gén buka terus gitu. Suud meli apa lén ngadep? Makanya kok saya ngerosang. Asal bunga pemula jumah pasti kekupu keteka. Asal bangké sukep jumah buyung keteka. Asal rukun di rumah tangga ajak ipah misan minon, jeg rejeki keteka. Asal megarangan merebat terus meset-set megarangan warisan pengacara keteka gitu. Ya monto-monto kan mula alih-alih ruwet-ruwet berpikir. Sugih lakur nak bekel anu angon dini kan kalau orang mayo, mayo tuh palsu, gumi palsu. Semua itu sing langgeng. Da ja anu angké raga sing langgeng, suatu saat nak tagih nas. Makejang sing langgeng. Man doa kan. Yang karangan bunga tuh. Pin raga mati dan yang ukuran yang ling, jangan tak semua suka itu kali biar manu permitraan tuh. Ada sendaya kali. Boleh monto aja mulai hidup tuh.